Bonjour, bonjour. Za io amaly boka cérémonie za io. Hitako amizay za boka nagnano vidéo nomaly resaka premier ministre igny. Misy olo mivôlagna aminakahy fa za mikapokapoko, za maly izy. Hitanao tsy raha natriako azovy, za maly anao direct. Anao mivôlagna za mikapokapoko, tsy amezako faute anao. Fôtony anao tsisy moyen ivérifier raha jiaby io. Fôtony anao ampijaliagna mavozo gadregna vava, anao tsisy moyen andeha hizaha raha mandalo ao Madagasikara fôtony fa mavozo. Tsy amezako tsigny anao volaniko zay, tsy amezako tsigny anao. Anao mavozo io, mahita olo amizay mikapokapoko. Hitanao, olo mikapokapoko zegny ça veut dire que izy koa agnatin'ny masonao fa, agnatin'ny jerinao fa, agnatin'ny raha jiaby mandalo amin'ny fiaignanao ke tsara Madagasikara io, mandroso Madagasikara io. Tsy haiko amintsika roe azovy mikapokapoko amizay. Zegny volaniko, anao mino premier ministre io, za mivolagna aminao zegny, ndre volamena agnatin'ny coffre-fortnazy nivadiky vy tsy hitany, tsy possible aminazy mahita raha mandalo ao a Diego Suarez. Izy fa avoa fody vava. Izy fa nahazo vôla amy Amaravatomanga, mifody vavanazy, mifody masonazy amy raha mandalo jiaby ao a Diego Suarez. Tsisy raha hainao volaniko zegny. Secret-ny rahalainy mitondra secret-ny io, nivoniany rahalainy secret-ny io. Mbola ao mitondra ao fo rahalainy. 15 ans, presque 15 ans izy io premier ministre. Ino raha raiky vitanao a Diego Suarez? Za magnotany anao, ino raha raiky vitanao a Diego Suarez? Zegny volaniko, niany mbola nikoragna koa za tamin'ny autorité eto resaka fandehanagna ao a Madagasikara ao a Diego Suarez. Olo mivolagna aminakahy resaka politique io, resaka corruption io, olo jiaby fa mahay raha mandalo ao Madagasikara. Anao mbola tsy mahay fôtony anao mavozo volaniko. Anao mavozo. Io tsy amezako tsigny anao volaniko. Tsy amezako tsigny anao fôtony izy koa raha fa mandalo ao a Madagasikara a Diego Suarez ao, tsy tian'ireo boka Antananarivo ao atsika androso. Ary tsy tiandreo zegny. Zay ampandroso tanàna io, direct fa bloquegna. Zegny volaniko, monsieur le maire Jean-Luc Javolodrara io, victime-ndreo, izy victime amy succès-nazy. Fôtony raha vitanao tsy vitan'ny gouvernement aby io. Zegny ataony fa projet gouvernement zo. Mizava tsara anao projet PIC andraiky PADEV zo. Io tsisy projet gouvernement. Gouvernementanao zegny tsisy vôla. Ndre rano, problème rano, tsisy solution ro. Problème délestage, tsisy solution ro. Mbola andeha angalarin-dreo koa vôla hely fa tsisy l'éducation andeha trouver-ndreo solution resaka délestage andraiky rano. Donc, alohany anao mivolagna aminakahy fa za mikapokapoko, zahava tsara raha mandalo Madagasikara a Diego Suarez ao, zahava tsara. De volako Diego fo haiko, ny sasany tsy haiko fa mitovy fo. Niany citeny fa nagnano vidéo, Christian Fakanjo magnano vidéo par rapport amin'ny intimidation-ndreo, arrestation arbitraire. Zay teny mikoragna fo volaniko zegny. Za tsy ela volaniko zegny, za vonavy fo izy io, za mikoragna amin'ny autorité jiaby. Olo jiaby eto à la Réunion volaniko zegny, reo volagna tsy possible à Madagasikara. Karaha ty volagnindreo. Ino misy araiky nivolagna taminakahy, la Réunion vit dans un pays pauvre, mais olo mipetraka amy tanàna io misy moyen. Or que Madagascar volagnindreo vit dans un pays très riche. Or que population malagasy volagniny pauvre. Azonareo? Fôtony anareo agnato ao volaniko zegny, anareo mavozo. Zay ivelagna aty mahita raha mandalo jiaby ao Madagasikara. Jusqu'à ty indreo trafic ataony Amaravatomanga io. Jusqu'à ty indreo fa premier ministre io izy fa pousseny Amaravatomanga magnano asanazy ratry.
Donc alohana anao volagna za volaniko zegny, za mamaly anao amizay tsy namaly boka amy commentaire anao eo. Tiako anao mamaly za boka volaniko za tsy milefa débat. Za tsy nandeha l'école volaniko zegny, za tsy milefa débat fôtiny za karaha Saint Thomas. Azonao, raha hitako fo volaniko, raha hitako à Diego Cerezo, monsieur le maire nagnamboatra ary monsieur le maire nandamigny ary monsieur le maire nampanjary Diego Cerezo io. Contrairement en volagna ny kapokapoko nataony premier ministre ino raha raiky nataony vitany ao a Diego Cerezo. Voniandreo usine jiaby, usine coton, raha tokony mampitriky vola amitsika Diego, resaka touriste, vanille, raha jiaby afodindreo ataondreo comment dire ça là, centralisendreo raha jiaby ao Antananarivo. Izy koa volaniko zegny tsy magneky olo mitondra atsika ao a Diego Cerezo fa zay tsy agneky karaha exemple bourra réglage io tsy maintsy azondreo. Tananarivo tsy mihetsiky, le problème atsika ao mihitsy mamono atsika ao. Atsika samba atsika ao fampamono atsika. Zay masaky mivolagna marigny atao fa mikapokapoko, atao fa oladala, avy eteo anao mizaha zay fa mahita volaniko zegny. Zay fa mahita. Tsisy olo tsy mahita raha mandala Madagasikara. Izy koa tsara boka izy aminareo, kaza mivolagna, kaza mikapokapoko, kaza mivolagna eky boka. Tsara fitondragna io, ok. Kaza mitaregny eto amy Facebook, kaza mivolagna fa Madagasikara manjoso. Madagasikara tsy manjoso. Tsisy raha mandeha ao Madagasikara ary tsisy raha pare ao Madagasikara. Zay volaniko aminao, alohana anao volagna za volaniko, zahava olo mety volagniny. Zay volaniko, izy koa PM idika débat aminaka, même président de la république nareo io, izy koa idika débat miaraka aminaka, izy tsy maintsy arongako fo. Fôtiny alohan'ny président ivolagna aminaka, Madagasikara tsy maintsy manjoso, volaniko, ay, izy koa Madagasikara tsy maintsy manjoso, nagnino mba anao nangataka nationalité français volaniko aminazy, direct za français volaniko zegny. Ary za malagasy, direct zay volaniko amindreo. Zay idika débat aminaka volaniko, mety, fa za ka zay intimidenareo volaniko zegny. Za ka zay intimidenareo fa, anao koa avy eto fa teo boka za. De za avy eo fo tsy hitanareo volaniko zegny. Za fa mandeha fo, eo olo volagna, fa losy ma izy ty. Dikan'izay volaniko, alohana anao idika débat aminaka, alohana anao volagna fa za mikapokapoko volaniko zay, za mbola magnaja anao volaniko, anao tsy asasaiko, anao de zay volaniko, za tsy magnasa olo volaniko, za magnano débat raha hitako fo volaniko. Zay volaniko, izy koa aminareo manjoso Madagasikara, kaza miafatrafitra hita amy Facebook, kaza mitomagny eto, acceptenareo raha mandalo ao, acceptenareo. Za boka tsy voavangany t-shirt volaniko zegny, za tsy voavangany kawitry, za tsy voavangany varimasika. Ary zay fa politique, on appauvrit les gens, on les prive d'éducation, comme ça reo tsy mahavita magnano manifestation. Tsisy raha vitandreo. Zegny raha avoanao zio. Nalefako taminao tagny ny vidéo. Ambassade de France mivolagna par rapport amy projet PADEP, projet PIC io. Nalefako taminao tagny vidéo. Anao mbola tsy namaly za. Dikan'izay aminatsika roe azo mikapokapoko izy koa tsy anao. Fôtiny tsisy raha hainao. La plupart an'olo jiaby ao volaniko zegny. Azo masaky mivolagna. Tsisy olo masaky mivolagna. Mavozo gadra, mavozo voatify. Io volaniko aminareo zegny. Tsy ela zo, za fa teo fa mivolagna taminareo. Izy koa vahoaka io mamaly, izy koa vahoaka mamaly, grave raha ty. Zava, trois policiers FIP fa nidinitany vahoaka. Za tsy magneky violence volaniko aminareo zegny. Mais le problème, gouvernement io mipousse olo dans la violence. Ary io mbola potipotiky ny raha fo volaniko zay. Izy koa vahoaka mihetsiky, tsô anenigny volaniko zegny gouvernement io. Eko raha jiaby fa mipreparendreo, reo fa misy porte de sortie. Hetsiky vahoaka,
agna révolution vahoaka ro misy porte de sortie ro voalohany milefa ro voalohany miala ao Madagasikara ambelan'jo amizay vahoaka famony fato zay raha tadiavin'ny gouvernement zay volaniko alohany anao volagna za mikapokapoko zavanao tsara renseigne toi anao fa nivaliako volaniko zegny vidéo na ambassade de France nivolagna mikoragna miaraka amin'ny maire Diego Jean-Luc Diavoly Diara resaka confiance ni ambassade de France amin'ny maire Jean-Luc Diavoly Diara confiance na zegny volagnindo ampodinay ndraiky le projet fotiny magnano asa tsara izy magnano asa tsara ampodiko aminao ndraiky izy koa anao fagnano raha agnatin'ny commune tsy maintsy miditra ministère magnano signature amvolagna fa bon projet ni PADEV io volagny français miaraka amin'ny commune ny Diego Suarez fa tsy maintsy mangataka koa autorisation commune ny Diego Suarez amin'ny gouvernement mivolagna mavita fa zay fa tsy mavita zegny avieny fa tsy maintsy misoratra io projet ministériel hitanareo misoratra jiaby amin'ny pancarte donc io tsy projet gouvernemental PM volezanao mavandy premier mavandy malanao premier mamono vahoaka niananao premier mavandy fotony raha volagninao jiaby isaka anao mivolagna volaniko anao tsy maro anao tsy mivolagna marigny des fois anao tsy mivolagna foiky isaka anao mivolagna c'est pour dire des conneries volaniko zegny anao koa fa mivolagna fa magnano interview c'est pour dire des conneries nde olo baka Antananarivo jiaby volaniko zegny anao fa mifotra anao par rapport amin'ny diplômenao par rapport l'école nandiananao tsy possible anao mavita mivolagna raha karaha zegny anao ankilany anao mavita mikeky ambassade de France ka eboka izy volagna aminazy arrêtenareo monsieur le maire fa izy mavandy volagninareo monsieur le maire fa mavandy izy maintenant za amizay mivolagna aminao aboa vola na maizanareo commune Diego Suarez andegna amboatra bazar kely io andegna amboatra lalagna aby io andegna amboatra raha aboa ataova transparence baka monsieur le maire koa fa nagnano transparence nazy jusqu'à bianco nagnamia izy certificat de bonne conduite fa anareo gouvernement vous entêtez de dire que c'est vous magnano raha or que tsisy raha vitan'ny premier ministre zay mboka tsisy raha vitany au bout de 15 ans de service premier ministre iny raha vitanao ary izy koa anareo zapaka tsy fotony za volagninareo mikapokapoko izy koa misy raha vita amin'ny premier ministre Diego Suarez mbola ifasanareo aminakahy edy azafady so za tsy mahita marigny des fois maramila ty boka gilagila masy des fois fotony fa voa cerveau njo fa mararary tso tsisy raha misy raha tsy hitako mbola ifasanareo aminakahy edy raha vitany premier ministre ty raha vitany pitondra au Diego Suarez que ce soit député que ce soit monsieur le maire boka fa hitako za fa tsy mijuge fa hita maso raha vitany olo mankaratry izy scalaire isanandra rozy io fa mangalatra départ par rapport amin'ny élection communale ro tsisy olo masaky mivolagna fotony ro tompon'ny fanjakana iro tompon'ny fanjakana donc ambela zay raha mety ataondreo donc za tsy d'accord amizay volaniko zegny za tsy d'accord amizay donc anao mivolagna antsiranina tiako azovy déjà anao koa mivolagna aminakahy ataova karaha nakahy io ataova profilinao agnarananao tsara ataova agnarananao marigny karaha za mivolagna Chatelard Joachim tsisy compte feko tsisy compte vorondolo ataova direct agnarananareo io tsika mavita mikoragna fa izy koa mbola mivolagna zegny agnaranareo antsiranina tiako azovy non mbola tsy mety aminakahy ataova zemboka azova amitsika amizay mikapokapoka azova amitsika transparent compte nakaro hoe volaniko zegny fotony araiky bloqué njo des fois direct za magnabiagna araiky igny compte vrai io tsisy diso Chatelard Joachim
Ny rasiste mivolagna fa za tsy gasy fotry za tsy mitondra agnarana malagasy, za gasy. Zay volagno alohany volagna amin'olo volagno zegny, eko za tsy nandeha l'école volako aminareo, tsisy olo tsaraiky voavaliko eto amy façonnaka. Za tsy mahay teny gasy tsara, za tsy mahay teny vazaha tsara, mais anareo voavaliko fô. Fotry za tsy mamadimadiky, za tsy mivadivadiky. Fotry mentalité maramila io. Mentalité maramila, être honnête, être sincère. Tsy mivadivadiky volako aminareo zegny. Tsy karaha anareo sasany mikaiky za magnasara allô tsika poussé tsika candidat bora réglage. Zay volako, za anisany niposy bora réglage, za fa mivolagna aminareo, izy koa fa mivadiky za mivadiky. Io fa volako, alohany anao mivolagna za mikapokapo changer tsiniky non amy profilinao, io amizay aboa tsara sarinao, aboa tsara io tsika mavita mikoragna. Ndray anareo eto amy Saint-Denis eto misy mivolagna za, avia magnantogno za tsy saraiky avizoko anareo io volaniko zegny, tsy saraiky avizoko. Zay volako, alohany mivolagna za enaranteny ka zovy za. Tournez 7 fois votre langue, après vous dites des choses. Anareo mivogna PM io olo tsy manjary. Naka volaniko direct, PM olo tsy manjary. Izy agnisany mamono atsika boka varatra. Ara megnatrigny Tananarivo? Non. Tananarivo tsy megnatrigny. Olo tsika boka amitsika ao, iro megnatrigny. Iro mamono atsika. Ils sont prêts à tuer leur propre mère, leurs propres parents pour avoir de la place. Pour blinder leur compte en banque. Mais ils oublient que le pouvoir n'est pas éternel. Dieu voulant n'a aucun pouvoir n'est éternel dans ce monde. Et la vie n'est pas éternelle. Donc, alohany magnano raha, réfléchissez. Dieu voulant amareza possible maty, olo jiaby volagna igny olo nasaky ny volagna. Nasaky ny contre gouvernement. Amarenao maty premier ministre. Ino raha volagnin'olo? Igny olo namitika Madagasikara. Azonao la différence? Araiky ity olo niady nasaky ny volagna raha mandalo eto Madagasikara. Izy koa boka manjary Madagasikara ao volaniko zegny, misy rano, lalagna vita tsara. Anareo mavita volagna aminakahy fa za mikapokapoko tsy mahay raha mandalo ao Madagasikara. Ekeko. Mais tant que mbola olo mitomagny fa tsisy rano, tsisy jiro, karaha manolo ambany, lalagna tsisy rapare, donc mbola za raison fa anareo mbola tort. Mbola za raison, anareo mbola tort volaniko zegny. Après, zay tsy masaky mivolagna. Tsy mekitrigna anareo mavozo. C'est pas tout le monde qui est combattant. C'est pas tout le monde qui a un caractère fort d'affronter la réalité. Misy sasany volagna bon, za ty mbola andeha agnamboatra Madagasikara, za tsy masaky mivolagna. Marigny raha volagninao fa za tsy masaky mivolagna. Tsy mekitrigny volaniko zegny. Tsy mekitrigny. Mais voilà, je préfère mourir pour avoir essayé que mourir dans tous les cas, nous allons tous mourir. Nde tianareo, nde tsy tianareo, dans tous les cas, atsika diaby tsisy araiky tsy ho faty. Fa ino diatsika eto ambony tany. On s'est battu, on s'était, ambelatsika namatsika mijaly, ambelatsika namatsika, des fois, vlan, je fais rien, za tsisy raha vitako. Fotiny zaza raiky tsisy raha vitako. Zay nikoragna niany, vlan. Tamy cérémonie tay zay mikoragna. Misy ro créole aby io, misy ro gasy io volagna aminaka. Maro raha volagninao fa volagninantsika ty koa tsika tsy mihetsy. Mais volaniko, ça suffit pas de dire mila mihetsiky, ça suffit pas. Il faut y aller.
Il faut y aller, vlan comme ça. Hein? Ah, et non, Joachim, mais il a moyen financier, mais il a moyen. Non! Il faut prendre le cœur des gens. Il faut dire aux gens, mais la vlan nom là, indra mandalo. Hein? Atika tsy mavozo miady kone. Mais atika tsy le resaka stratégie vlanko zay. Niana nareo masaky mivolagna fa olo jiaby nandeha Tananarivo surpeuplé Tananarivo fa tsy anareo fa Marc Ravalomanina nagnano surpeuplement de Tananarivo. Tamizy mangalatra izy ino jiaby mila andeha galary tanànan'olo jiaby mila andeha galary io amizay nikahen'olo jiaby baka ambanivolo nandeha a Tananarivo. Izy rongana igny amizay tavela agny boka olo baka Tananarivo. Tsisy raha vita. Tsisy raha vita. Avenir zéro. Maro olo tsika niady vlango. Iriko bese, iriko tite, maro olo niady. Aujourd'hui vlango zay tsisy. Tsisy olo mavita miady eky. Fotiny agnatin'ny lohatsika. Rô nagnano boka tsy vita zigny. Bon ambilafo. Hazala. Za ngamboatra tragno tsy vita ke ambelako montrika ry. Jamais de la vie. Ambila za miady agnamboarako izy. Zany any première fois. Karaha zaza mena vlango. Nandeha niany za lavo igny ke. Za fa tsy trangina eky ambelako. Za tsy andeha. Tsy possible boka zay vlango. Nagnino izy mavita ke za tsy mavita. Sambolombelogno fo. Izy mavita ke za tsy avita. Tsy possible aminakaboka zay. Zay vlanko aminareo. Alohany anao mivolagna za mikapokapoka. Anao ndraiky anao zaraiky fo tam vidéo igny tsy maro. La plupart pourcentage zay vlanko presque 99,9% vlanko zay pour raha vlanko. Izy koa anao zaraiky fo ndraiky indraiky tsy jireko igny. Indraiky tsy jireko. Ah, zay vlanko. Niany zany koragna amin'ny autorité français, au préfet, au des généraux. Ro mihitsy mahay raha misepasa à Madagascar. Mais vlagnindreo, on est incapable d'intervenir à Madagascar jusqu'au peuple gassi anguigne. On est incapable, on peut pas. Tu vois? Madagascar n'est plus colonisé. Mais maintenant, c'est au peuple malgache de se réveiller. Arisco le peuple malgache se réveille, vlagnindreo. Tsy maintsy mihetriky communauté internationale. Raha zay fa hain'olo jiaby. Fa nivolagno tam Christian Fakanjo zegny. Nalefako message tam citeny. Ya? C'est à eux maintenant de voir. Yo citeny commence masaky mivolagna. Christian Fakanjo boka izy fa mivolagna. Niany citeny en 2 jours, tous les jours, citeny presque magnano vidéo. Za mandefa message aminazy volanko zegny. Hitany message naka. Izy tsy mamalaza. Bon, fa haiko fa misy raha volanko. Vlagninao. Christian Fakanjo igny 100%. Zay miresaka tsara. Izy niany avo intimidation izy vlagny. Secrétaire anazy, secrétaire général nazy intimidendreo, tu vois. Natoa izy zegny fa avozoandreo edy Christian Fakanjo edy. Fa commence avozoandreo Christian Fakanjo. Ataondreo intimidation. Itandreo mila fotsika vavan'ny Christian Fakanjo ty. Ary Christian Fakanjo tsy magneky. Izy tous les jours izy mivolagna raha marigny boka raha vlagniny. Marigny raha vlagniny Christian Fakanjo ne. Le seul député me défendre tout le peuple malgache aujourd'hui, c'est Christian Fakanjo. Amezako Citene fotini. Citene depuis quelques jours, Citene a ouvert les yeux. Citene s'est réveillé un petit peu. Zene vlanko. Izy koa magnano zamiza. Zay vlanko. Amaresiko premier ministre mivolagna aminaka fa bon, marigny raha ty mandalo. Za miaraka amin'ny premier ministre. Amaray Jocelyne Maxime mivolagna fa zegny mampatsara Madagascar, mampatsara. Za miaraka. Amaray Andry Rajoelina mivolagna zegny mampatsara. Za voalohany mi féliciter reo. Mais aujourd'hui vlanko zegny tsy possible aminaka andeha féliciter olo mamono Madagascar. Rano en 2024 vahoaka malagasy tsy gaka rano. Vahoaka malagasy tsy mahita lumière. Éducation zéro. Santé zéro. Zay vlanko azafady. Ka za mivolagna aminaka fa za mikapokapoka amin'ny vidéo. Zay vlanko anao zaraiky fo mivolagna igny.
ataova koa agnaragna volaniko zay, ataova agnaragna marigny. Anao makaratry monsieur le maire Jean-Luc Javorijara io, aboa za agnaragna marigny, fotiny naka volaniko zay Chatelard Joachim. Ça n'a pas changé. Je suis encore Chatelard Joachim. Jusqu'à ma mort, je resterai Chatelard Joachim. Anareo boka mamadimadiky agnaragnanareo fa tsy anareo azovanareo. Fotiny sasany masagy mikaiky zato, zay olo miaraka amin'ny bora régla, zay miaraka amin'ny monsieur le maire mankadary. Ah, monsieur le maire zay nivolagna aminay fa kaza fidianareo izy fa izy koa nareo fidy izy mivadiky PDS zegny mia. Or ke tsy amin'ny agnaragnanareo volaniko zegny. Zay moka vandy ataonareo. Fa tsy anareo olo amin'ny fasinareo io volaniko zegny fa nahita bebeny zegny. Donc pas moi. Voilà. Bon 11 novembre à tous. Bonne fin de week-end à tous. Voilà. Demain, c'est notre jour. Zem Blanco, je suis ouvert à tous les débats. Zem Aïtafa, Misra Tchara Naton Premier ministre, je suis le preneur. Je suis le premier. Zem Aïtara Tchara Natoni. En 15 ans. En 15 ans de service, ah, Famara Natok en 15 ans de service, ah oui. Fa mara nataoko en 15 ans de service zegny. Ah oui, franchement, niany, l'armée a reconnu raha nataoko tsara. Un militaire du rang qui est médaillé militaire. Un militaire du rang. Donc, les gars, franchement, je vous dis, dans la vie, battez-vous. Si vous ne battez pas, vous avez rien. Voilà. Merci à tous de m'avoir écouté.